Дарбанзаалак ауаҩы аԥсҭазаара амҩахәасҭа аҭагәҭасрақәа дырнысны, абахә каҵәарахь даннеиуа, ацҳаҵәырқәа дрықәго, дызго, дзыхьчо, деиқәзырхо, зегь раԥхьа иргыланы дызхылҵыз ихәышҭаарамца аԥхарра ауп. Уаантәоуп иахьалаго зегьы. Иԥсҭазаара зегьы аимхәыц еиԥш иацзаауеит раԥхьатәи ишьаҿа ахьеихигаз иашҭаҿтәи аӡаӡа пҟышқәа. Урҭ амра шәахәа анырхысцыԥхьаӡа, аҵәыӷьара изыхиоу жәланы игәаҵа инҭаԥсалоит. Амра шәахәахааи ахәышҭаарамца аԥхарреи ижәлар гәакьа рдоуҳамч инеицылан, уи ажәла иахылҵуеит аҟата, ишнеи-шнеиуа зҵакыра ҭбааны ҵлахо. Анаҩс уи шәшьырара рызнауа иалагоит дызхылҵыз ижәлар. Убысҟан акәхоит ажәлар рыбзиабара даналнахуагьы. Ус еиԥш иҟоу аҵеицәа роуп жәлар рпоет Баграт Шьынқәба иеицырдыруа ицәаҳәақәа зызку. Жәлар рыбзиабара ҟьалан иааӡом. Иалнахыз далнахт, иаԥсам дабаӡом. Саныхәыҷыз, ҳзыҩназ аҩны ҩ-уадак ракәын иамаз. Сани саби ишышны идыргылаз акәын. Уи аҩны изныкымкәан аҿыцрақәа алаҳгалахьан. Раԥхьа маҷк ишьҭыхшәа, ԥшьҿык змаз аҩны алаҳхит. Аҩнаҵаҟа иаҳҭахыз ҳассы-мыссақәа ҵәахны иҳаман. Урҭ срышьҭаҵаны иагьараан срышьҭхьан. Зны-зынла аҩны ауасхыр ӷәӷәахыла санынҟьоз, наҟ-наҟ ҩ-дук сыргылоит ҳәа схәыцуан. Убас егьыҟалеит. Ҳаҩныжә аҭыԥан аҩн ҿыц аргылара ианалага изулак ҩеихагылак арҭартә иҟасҵеит. Аӷәи абетони аус рыдулашьа ҳгәыла исирҵахьан аҟынтә иаҳа исзымариахеит. Ажәакала, ҳаҩны ауасхыртә ӷәи абетони зегь снапала иҵысхит. Ҳәара аҭахума, сҭаацәагь сыцхрааит. Саби сареи ҳаицхыраан ауадақәа рҿы адашьма шьҭаҳҵеит. Саб ҟазшьала деибашьҩын. 1941 шықәса рзы аказак Пархоменко иареи Тамбовтәи абираҟ ҟаԥшьтә акавалериатә ҵараиурҭа хәба ҳәа иалгеит. Рыгәрагаратә шәҟәы СССР атәылахьчара аминистр амаршал Тимошенко ихаҭала инапы аҵаиҩит. Саб игәаанагарала, арра анихигоз, ицыз аказакцәа зегьы ҳаҭыр зқәиҵоз шьоук ракәын. Насгьы иара игәаанагарала, аказак заҳаҭыр ҳаракыз уаҩын. 1943 шықәса сентиабр мза азыҳәан афронт ахь, 1941 шықәса сентиабр мза азыҳәа афронт ахь ддәықәҵан, 110-тәи адивизиа 20-тәи агвардиа командаҟаҵаҩыс даҭан. 1941–42 шықәса рзы ақалақьқәа Тулеи Ориоли рыхьчаразы ажәыларақәа дрылахәын. Уи ашьҭахь Ленинград анырга, Белов игәыԥ рреид далахәын. Ахәра ӷәӷәа иоуит 1943 шықәса февраль мза 10 рзы ақалақь Харьков ахақәиҭтәраан. Аҟәатәи апединститут данақәшәа, Владислав изын қәҿиара духеит. Избанзар, иреиҳау аҵараиурҭа аҭалара аамҭа анааи, иаби иареи Қарҭҟа ицаны иаахьан. Владислав Қарҭтәи ауниверситет аҿы аекономикатә факультет, ма аекономика иадҳәалаз даҽа факультетк аҭалара дазхиан. Аха аԥышәара урысшәала аҭира азин ирҭаргьы, қырҭшәала аҵара иҵалар акәхоит ҳәа иаб арҵаҩцәа иарҳәеит. Ажәакала, Қарҭтәи ауниверситет аҭалара дааҟәыҵын, Аҟәаҟа дхынҳәит. Аамҭа рацәа ицәцеит аҟнытә, Горки ихьӡ зхыз Аҟәатәи апедагогикатә институт аҭоурых-зиндырратә факультет аҭаларазы ашәҟәқәа алеиҵеит. Владислав иан, ахәыҷы ихшыҩ еиӷьхоит ҳәа Аҵара данҭалоз, ирацәаны шоколад иҿалҵон. Уи аҵыхәала акәу, ма даҽак акәу, аинститут дҭалеит. Абри арегион аҿы жәытәнатә аахыс шьҭрала аԥсуаа ирзааигәаз ажәларқәа нхозар ауан. Ирыцҳарахаз ҳара аҵабырг ҳаздырӡом, аха иҟоуп убри аҩыза атеориа, аԥсшәа, егьырҭ мраҭашәара кавказтәи абызшәақәа инарываргыланы, хаттәи абызшәа иазааигәоуп ҳәа. Абри аҩыза зҳәо, изыҩуа ирацәаҩуп, ҳара ҳаԥхьа иқәгылоуп адҵа, абри азҵаара аҭак аҟаҵара. Уи ма иашоуп, ма имцуп. Ҭакс иҟалалакгьы уи лҵшәахоит. Шәара зҵаарак аҭак ҟашәҵароуп. Хаттәи абызшәаҭҵаара апроблема аӡбара шәалагазҭгьы даара ибзиахон. Абас иҳәеит, ҽнак зны икабинет ахь Владислав дааиԥхьан Шалуа Инал-иԥа. Владислав дшаспирантызгьы ажәытә мрагылараҭҵаара институт аҿы гәаартыла дрыдыркылеит. Уаҟа зыхьӡ наӡахьаз аспециалистцәа аус руан, асинологцәа, амысрыҭҵааҩцәа, аиндологцәа уҳәа убас иҵегьы. Аха хеҭҵааҩыкгьы дыҟамызт. Асовет Еидгыла ахи аҵыхәеи хәҩык ракәын зынӡа иҟаз. Аспирантураҿы аҽазыҟаҵарақәа раҵкьыс иуадаҩыз акгьы дақәымшәацызт. Ахеҭҵаара иазкыз алитература зегьы атәым бызшәақәа рыла акәын ишыҩыз. Владислав ахеҭ бызшәа инаваргыланы, егьырҭ атәым бызшәақәагьы иҵалар акәхеит. Владислав еиҳараӡак Ленинтәи абиблиотекаҿы акәын аус ахьиуаз. Абиблиотекаҿы аҭыԥ аанкылара азыҳәан ашьыжь шаанӡа уахь инеитәан, акырынтә ибахьан. Заанӡа иахьымнеиз иахҟьаны, аҭыԥ змауз сааҭла аҩналарҭа аҿы игылан ишԥшыз. Шьыбжьышьҭахь Владислав ацәа иқәҳауан. Усҟан инапқәа ихы инаҵаҵаны хәбаҟа минуҭ иааихицәаауан. Уамашәа иубаша убри изхон, ацәа дналҵны иус иациҵон. СССР анаукақәа ракадемиа мрагылараҭҵааратәи аспирантураҿы аҵара анахиркәша ашьҭахь, Владислав убри аинститут аҿы аусура даладыргоит. Аинститут иҟанаҵаз аҳәарала, уадак змаз ауаҭах ирҭоит. Ауаҭах аҿы Владислав аусура зиҭахыз зегьы иман. Агәамеизгарҭаҿы ииԥшааз аамҭа иафахьаз аишәа, арадиокомбаин, адашьмаҿы ишьҭаз ашәҟәқәа. Абри иакәын малс имаз. Уаҩҵас аусура зигыз маҷк акәын. Аҟәардә, ауаҩы дгыланы аус аниуа маҷк иманшәалаӡам. Иҩны иацәыхарамкәа, аҩны маҭәа ахьырҭиуаз адәқьан ыҟан. Убри акәхеит, Владислав аҟәардә ааихәарц иӡбеит. Адәқьан аҿы ауаа рацәан. Аӡәы аҩны маҭәа ааихәон, даҽаӡәы акҿыҩра маҭәахә дашьҭан. Владислав ҟәардә заҵәык иоуандаз ҳәа дгәаҟуан. Иааркьаҿны иаҳҳәозар, аҟәардә ааихәеит, аха иаразнак даҽа уадаҩрак цәырҵит. Аҩнынӡа инагатәын. Ари апроблема аӡбашьа акыраамҭа дазхәыцуан. Аҵыхәтәан, хшыҩзцарак еиӷьыз изымԥшааит, ихатә ҟәардә дықәтәаны автобусала аҩныҟа дцеит. Ари гәарымҭар ауазма? Иара ишилшоз ала алаф ахиҳәаауан. Молодой человек, а почему вы в автобусе на обычном стуле сидите? А видите ли, это необычный стул. А что же в нём необычного? А вы читали Ильфа и Петрова «12 стульев»? Да, читали. Так вот, это 13-й, в котором спрятаны драгоценности. Но их же там всего 12 было! Схәыҷра, схәыҷра. Исгәалашәо даараӡа ирацәоуп. Милаҭ рацәала ҳаилаԥсан. Уамашәа иубаша хҭыск сгәалашәоит. Усҟан 10-ҟа шықәса схыҵуан. Аӡиас Гәымсҭа ӷәӷәала ихыҵны иҟан. Усҟан аӡы иаанагаз аԥсыӡ аҟара ахаан исымбацызт. Аԥсыӡ убас ирацәан, аӡы ушьапы узҭамкуа. Ацҳа иқәсуаз зегьы шанханы иааҭгылт. Рызегьы ԥсыӡк реилбааит. Сқыҭауаа аӡы аниқәтәа, ажрақәа рҟынтәи аԥсыӡ ҭырго иалагеит. Убас мацарала ркалаҭқәа зегьы дырҭәит. Ажәакала, аԥсыӡ зегьы ирызхеит. Ари аҩыза ахаан исымбацызт. Примерно, когда я учился в классе седьмом, у нас в школе появился свежеструганный стол для настольного тенниса. О, на него натянули сетку и дали нам жесткие ракетки с мячиками. Так мы и стали играть в настольный теннис. Мы играли прибалтийскими мячиками, но самыми лучшими считались китайские. Помимо того, что я научился играть в настольный теннис, также я стал чемпионом Сухумского района. Как чемпион Сухумского района я вошел в сборную Абхазии и даже ездил на соревнования за рубеж. Там я впервые увидел настоящий теннисный стол и мягкие ракетки с мячиками. Да и игра сильно отличалась от той, в которую играл я. Вспоминается и другой необычный случай, когда я с авоськой, полной груш, возвращался от дедушки Султана к себе домой. До дома оставалось метров 100. Вдруг я увидел осу. Она спряталась в щели в земле. Я взял палку и стал тыкать в эту щель, в надежде уничтожить ее. Но я не подумал, что рядом могли оказаться и другие осы. Я закричал и кинулся к дому. Не знаю, что бы было, если бы не моя мама. А так я отделался всего лишь несколькими укусами. А на своем опыте я понял, что пчела кусается один раз. А осы многократно! Мама! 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 Сара егьырҭ ахәыҷқәа реиԥш еснагь азҵаара сырҭон. Реиҳа бзиа иубода, уан лакәу, уаб иакәу? Ари азҵаара ансырҭалак исҳәо сшамшәо сааҟалон. Аиашазы, сан илеиӷьасшьоз адунеи аҿы аӡәгьы дсымаӡамызт. Уи адагьы, лареи сареи агәреибагаратә еизыҟазаашьа ҳабжьан. Схаԥыц сыхьма, ма даҽакы сыргәаҟма, аамҭа егьа ицахьазаргьы, лара лҟны снеиуан. Зынӡа хьаа схымго ианалагалак, ҳгәылараҿы инхоз хаҵа быргк иахь сылгон. Ихьӡ сгәалашәом, аха Стебловски ижәлан. Уи ихала иҟаиҵоз хәшәык сыхәда иҭижьуан. Уи адагьы сан абжьгарақәа лиҭон. аласа калбатқәа сышьалҵаларц, ахш шхәанта сыржәны, аиарҭа ԥхаҿы сышьҭалҵаларц. Мышқәак рышьҭахь счымазара аасыхгон. Аспирантураҿы аҵара анысҵозгьы лассы-лассы счымазара ахы снардыруан. Ӡы хьшәашәак зжәыр, ма ԥша хьшәашәак насысыр, иаразнак сыхәда асыхьра иалагон. Аҵыхәтәантәи ахьаа ӷәӷәа Москва исызцәырҵит. Усҟан Анцәа сиҳәон сыԥсы еиқәхарц азы. Акәтаӷь аҟара зхархә ҷыда ахәдырчын сыхга идеит. Уи ашьҭахь уи ачымазара гәыҿкаага сымԥынгьы иқәымлацызт. Аиашаз, сан илеиӷьасшьоз адунеи аҿы аӡәгьы дсымаӡамызт. Владислав акыраамҭа дхәыцуан. Аҵыхәтәан илахьынҵа зыԥсахыз ашьаҿа ҟаҵан. Владислав Аԥсныҟа дхынҳәуеит, Аԥсуа институт адиректорс далырхуеит. Даналырх инаркны ареспубликаҿы имҩаԥысуаз аполитикатә процессқәеи ауаажәларраҿы иааҟәымҵӡакәа излацәажәоз ауадаҩрақәеи рыӡбара ихы рылаирхәуа далагоит. 1988 шықәсазы Владислав Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ахь далырхуеит. Уаанӡагьы политикатә ԥсҭазаара дшалахәыз изгәамҭаӡакәа. Владислав Ардзинба был избран народным депутатом СССР от Абхазии. Это произошло в 1989 году. Представители нашего национального движения решили, что нужно делегировать в Верховный Совет наиболее известных людей. В это время были выбраны Фазиль Искандер, Баграт Шинкуба, Алексей Гогуа. В их числе оказался и Владислав Ардзинба, директор Абхазского института, главного научного учреждения Абхазии. Устройство Советского Союза очень напоминало русскую матрёшку. Большая матрёшка — СССР. Внутри большой матрёшки есть поменьше — союзные республики. Внутри последних находятся ещё меньше матрёшки — автономные республики, области и округа. В Конституции Советского Союза было написано, что границы автономии не могут быть изменены без согласия автономии. То есть автономные республики обладали исключительным суверенитетом на свою территорию. Это было чрезвычайно важно. Так вот, российская делегация была представлена в том числе автономиями, которые входили в неё и имели свои делегации. В то же время Грузия уже сделала шаг к полному упразднению автономии. Когда они приехали на съезд, оказалось, что депутаты от Абхазии сидят не вместе, отдельной делегацией, как полагалось Абхазской ССР, а вперемешку с другими членами грузинской делегации. Тем самым хотели показать, что Абхазии уже нет. Не было и вывески «Абхазская ССР». Поэтому всё дело началось с того, что Владислав Григорьевич категорически потребовал, чтобы вернули табличку, на которой было написано «Абхазская СССР». Он долго добивался этого и в конце концов добился. Причём эту табличку он поставил рядом с собой. Он постоянно требовал, чтобы ему дали слово на первом съезде народных депутатов. Партийная иерархия делала всё возможное, чтобы этого не произошло. Владислав Григорьевич с этим категорически был не согласен и готовился публично в знак протеста сложить с себя депутатские полномочия и покинуть съезд, если ему не дадут слово. Для этого ему потребовалось бы около 2-3 минут. Он уже планировал, как пробраться к трибуне и заявить о своём протесте. Он был готов к решительным действиям. В тот день, когда ему дали слово, текст его заявления находился у него в кармане. Он готовился и обдумывал, как его прочитать. Даже мысленно представлял себе, как выйдет на трибуну и снимет значок депутата. И положит его на трибуну прямо перед Горбачёвым. Но в последний момент, когда он уже был готов заявить о своём протесте и снять с себя полномочия, вдруг объявили: «Владиславу Григорьевичу Ардзинба предоставляется слово». Это было 2 июня 1989 года. Я пошёл к трибуне и, дойдя до неё, помню, как снял часы, потому что больше всего я переживал, что мне не хватит времени. Был абсолютно уверен в том, что председательствующий не будет церемониться со мной и прервёт меня. Поэтому я всё время смотрел на часы и уложился ровно в 10 минут, отведённые регламентом. После своего выступления Владислав услышал овации. Проходя между рядами, он чувствовал, что многие люди в зале положительно восприняли его выступление. Одни пожимали ему руку, другие просто говорили: «Молодец! Здорово! Молодец!» Он прошёл до конца ряда на своё место. После этого выступления на съезде Владислав Григорьевич получил большое количество телеграмм. Они были не только из Сухума, но из Нальчика, Цхинвала, Владикавказа и Назрани. В телеграммах выражалась поддержка его выступления. Слово предоставляется депутату Ардзинба Владиславу Григорьевичу, директору Абхазского института языка и литературы. Советская власть в Абхазии была установлена 4 марта 21 года. Была провозглашена Советская Социалистическая Республика Абхазия. В статье 4 Конституции Абхазии говорится: «Социалистическая Советская Республика Абхазия осуществляет государственную власть на своей территории самостоятельно и независимо». Суверенитет проявлялся также в наличии собственного герба и флага, ряда кодексов и законодательных актов. Раԥхьаӡа акәны Қырҭтәыла Аҳәынҭқарратә Совет архәҭа Аԥсныҟа ииаган февраль мза 1992 шықәсазы. Уи иласыз абџьар змаз абаталион акәын. Командаҟаҵаҩсгьы даман акапитан Ҟарҟарашвили, анаҩс иара Қырҭтәыла атәылахьчара министрс дҟаҵан. Аԥсны анапхгара, Гамсахурдиа еидгылаҩцәа ирҿагылаша акгьы ҟанаҵаӡом ҳәа ҽыҵгас иҟаҵаноуп Сигәуа архәҭа залеигалаз. Убри аҟынтә урҭ ҵас ирыдын изыхәҭоу зегьы абџьар рымхра, рҭакра. Иџьоушьаша арҭ аоперациақәа еснагь илыҵшәадан. Убри аҟынтә Звиад еидгылаҩцәа ҭаркырц рҭахызшәа ҟаҵаны, урҭ рнапала Аԥсны аҳәынҭқарра иаԥырхагахарц шырҭахыз агәра ҳнаргон. Убри аамҭазы Аԥсны бџьарла еиқәных Звиад идгылаҩцәеи хунтеи ргәыԥқәа цәырҵхьан. Хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны иқәынхоз аԥсуаа, аурысқәа, аерманцәа, абырзенцәа, ԥыҭҩык ақырҭцәа ишырҭахымызгьы, звиадистцәеи хунтеи рыдгылаҩцәа реидысларақәа ҳаргьы ҳацрамҵар ауӡомызт. Абри азы аҭагылазаашьа ҳаман Ҟарҟарашвили напхгара зиҭоз арратә гәыԥ Аԥсны алалара азыҳәан азин анраҳҭоз. Азин арыҭара даҽа ԥсыхәак шҳамамызгьы, Звиада абџьар рылхроуп ҳара хықәкыс иҳамоу ҳәа Сигәа ҳазқәиргәыӷуаз аус аҟны игәаҳҭар ҳҭахын. 1992 шықәса, ииуль 18 инаркны 23-нӡа, Аҟәа имҩаԥысраны иҟаз адунеи зегьтәи аԥсуа-адыга жәларқәа рфестиваль аҽазыҟаҵарақәа цон. Ари иџьоушьаша усмҩаԥгатә акәын, аԥсихологиа аганахьалагьы аҵак ду аман. Калмыков иқәгылараан инаҵшьны иазгәеиҭеит, афестиваль аҩызцәа реибабара адагьы Аԥсны иқәынхо, аамҭа цәгьақәа зхызго аиашьаратә жәлар рыдгылара шаанарԥшуа. Афестиваль ахыркәшара амш аҽны, ииуль 23 рзы, ареспубликатә стадион аҿы атәылауааи асасцәеи раԥхьаӡа акәны идырбан уи аҽныҵәҟьа Аԥсны Аҳәынҭқарра иреиҳаӡоу Асовет ишьақәнарӷәӷәаз ҳтәыла аҳәынҭқарратә бираҟ. Ауаа ирымаз ареакциа аҩызаҵәҟьа аӡәгьы ихаҿгьы изаагомызт. Ахәаԥшцәа 20 минуҭ ршьапы иқәгыланы рнапқәа инырҟьон. Убасҟан Аԥсны аҳәынҭқарратә гербгьы шьақәырӷәӷәан. Арҭ асимволқәа авторс дрыман еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩы Валери Гамгиа. Ари еиԥш ахҭыс ду ақырҭцәа рхахьы иаргарц рҭахӡамызт, рылақәа ашьа хылон. Абхазия, учитывая сложную политическую ситуацию, стремясь избежать вооружённой конфронтации, предлагала Грузии восстановить прерванные государственно-правовые отношения на новой равноправной основе. Вслед о переходе к Конституции 1925 года парламент Абхазии 12 августа принял обращение к руководству Грузии с предложением начать переговоры об установлении равносубъектных отношений на основе федеративного договора. В этом обращении подчеркивалось, что высший государственный орган Абхазии заявляет о своём желании сохранить связи с Грузией, твёрдо выступает за их установление на новых, цивилизованных и равноправных основах, которые исключают диктат и подчинение, омрачавшие на протяжении десятилетия отношения между абхазским и грузинским народами. Мы заявляем, абхазский народ стремится не к самоизоляции от грузинского народа. Мы за налаживание качественно новых, цивилизованных отношений между ними. Обращение заканчивалось такими словами: «Мы, депутаты Верховного Совета Республики Абхазия, заявляем, что свою часть пути в направлении возрождения добрых отношений между грузинским и абхазским народами мы пройдём без оглядки. При этом надеемся, что протянутая рука не повиснет в воздухе». К сожалению, наши надежды на то, что наше обращение будет услышанным и в ответ нам протянут руку помощи, не оправдались. В то время, когда мы адресовали им это обращение, Госсовет Грузии на своём заседании уже принял решение о вторжении вооружённых сил Грузии на территорию Абхазии. Накануне этого решения Госсовет получил другое тайное обращение, подписанное депутатами Верховного Совета Абхазии и членами правительства грузинской национальности. Они в нём просили Госсовет о вводе вооружённых войск Грузии на территорию Абхазии. Граждане Абхазии, сегодня совершена агрессия против нашей республики. Без какого-либо повода войска Госсовета при поддержке бронетехники и вертолётов с боями вторглись на территорию суверенной Республики Абхазия. Арҭ амшқәа рзы сара сҭаацәа егьысгәалашәомызт. Сани саби ҳаӷацәа уахгьы-ҽынгьы ргәы иҵхоз Ешыратәи алабораториаҿы мчыбжьык рҽыҵәахны итәан. Уи алабораториахь саннеиуа издыруаз ҳгәылацәагь ԥыҭҩык ыҟан, сҭаацәагь уахь инарылаҵаны. Сан ҳгәылацәа зегь Гәдоуҭаҟа илыцымцар, саргьы сцаӡом ҳәа даҿагылеит. Иахьынӡауаз ирласны уахь автобус дәықәысҵеит. Рызегьы Гәдоуҭаҟа иалнагеит. абыргцәеи. Схәыҷы аахыс издыруаз сгәылацәеи лабжыжла ишҵәыуоз анызба, исызцәырҵыз ацәаныррақәа ртәы ажәала исзымҳәар ҟалап. Гәдоуҭа сыҟазаара аԥхьатәи амшқәа инаркны Гагәылиаа рыҩнаҭаҿы сынхон, уа крысфон. Аԥшәма исиҭоз амаҭәақәа сшәысҵон, сан аҩнынтәи маҭәақәак сзаалгаанӡа. Накануне, 13 августа, я проводила нашу дочь Мадину, студентку МГУ, в Москву, так как она со студентами собиралась ехать в Австрию. Я из Адлера вернулась в Гагру, в родительский дом. 14 августа мы пошли навестить мою тётю в больнице. И вдруг в палату врывается моя сестра Ира Инал-ипа и кричит: «Началась война!» Мы помчались вниз. Там стоял телевизор. Все врачи Гагрской больницы стали собираться в кабинете у главврача и безмолвно смотрели на экран. Я сначала не могла поверить, но когда услышала диктора абхазского телевидения и увидела первые кадры войны, то, сломя голову, помчалась домой. Была страшная суета. Все мужчины собирались у администрации города, судили, рядили, что делать, как делать, где взять оружие. Полная растерянность. На следующий день, 15 августа, привезли уже первых двух убитых наших ребят. Мы поднялись в больницу, поскольку живём рядом. Когда соседи увидели меня, они стали просить меня не появляться больше на улице, так как это очень опасно. Тогда уже стало известно о том, что в Леселидзе, нынешний Гечрипш, должен высадиться грузинский десант. Десант высадился и стал двигаться в сторону Гагры. Велись какие-то переговоры о том, чтобы наши вышли из Гагры, а они туда входить не будут. Ну, естественно, обманули. Привезли моего брата Лёню Инал-ипа в больницу. Он был тяжело ранен. После очередной сходки ребята решили, что надо собираться и выходить из города. Но куда выходить, если ехать надо в ту сторону? В сторону Адлера не проедешь, так как там стоит грузинский десант. В сторону Гудауты не проедешь, так как местные сваны из посёлка Колхида только и ждали, как высадятся десантники. Как только десант высадился, сваны начали стрелять, никого не пропускали, устроили блокпост. Я помню случаи, когда люди выезжали из города, и их машины останавливали, выворачивали буквально наизнанку, прежде чем высадить из города. Я говорю брату: «Ну как же мы проедем?» Моя сестра накануне отправила своих детей в село Бармыш к родственникам мужа. Я, моя мама, сестра Марета и брат Беслан остались дома. Брат говорит: «Идите через горы». «Но как мы с мамой пройдём через горы?» «Тогда идите берегом моря». Я отказалась. Ребята все поникшие, я стала кричать на них, что как, куда бежать. Итак, мы в суматохе стали собираться. Вещи все аккуратно засунули под кровать. Никак не укладывалось в голове, что кто-то к нам может прийти грабить. Я осталась в летнем халате и шлёпанцах. Взяла с собой ночную рубашку, любимую мочалку и юбку с кофтой. Моя сестра и мама также в одном платье и шлёпанцах. Итак, под покровом ночи мы выехали из города. Когда подъезжали к кладбищу, посёлок Колхида, то скорость снизили. Буквально пробрались на Бзыбь к бабушке. Уже после войны я узнала, что через день к нам домой приходили гвардейцы. Когда они нас не увидели, они пошли к соседке, но она была глухонемая, ничего не могла сказать. Только указала на дом моей тёти Раи, у которой они стали расспрашивать, куда мы делись. На Бзыбе собирались наши ребята. Они отошли до Пицундского поворота и создали там оборону. Поскольку на Бзыбе концентрировались наши войска и была угроза бомбёжек, надо было выходить. Итак, через 3-4 дня мы выехали в село Звандрипш, где приютила нас семья Званбая, где оставались мы до 23 августа. Надо отметить, что с начала войны мы со Славой так и не встречались. Я просила сообщить людей о том, где мы находимся. И вот в Гудауте, в семье Званбая, нам устроили встречу. Он плохо припоминает этот день, поскольку голова была его забита только военными делами. Я, конечно, пыталась отвлечь его, но он думал только о ситуации, в которой находится Абхазия и весь народ, без всякого преувеличения. Мне доложили о прибытии группы кабардинцев во главе с полковником Сосналиевым. И я сразу же отправился к месту, где он уже начал формировать штаб. Когда я открыл дверь и вошёл в помещение, то увидел стол через всю комнату, в конце которого сидел султан. А с обеих сторон стола стояли люди, которым он что-то объяснял. Увидев меня в дверях, Сосналиев громко скомандовал: «Встать!», после чего подошёл ко мне и по-военному чётко доложил: «Товарищ главнокомандующий, полковник Сосналиев занимается формированием штаба обороны. Со мной прибыла группа добровольцев из Кабардино-Балкарии. Оттуда же выступают другие отряды добровольцев. Жду ваших распоряжений». В тот момент всякие сомнения в исходе только что начавшейся войны у меня полностью исчезли. Голос народа Абхазии, вступившего в неравную схватку с агрессорами, был услышан. По призыву Конфедерации народов Кавказа, руководство которой осуществлял Муса Шанибов и Юсуп Сосланбеков, и Международной черкесской ассоциации, возглавляемой государственным и политическим деятелем Юрием Калмыковым, во всём мире ширилось движение в поддержку Абхазии. Первым добровольческий отряд под руководством Султана Сосналиева, прорвав все блокпосты, прибыл уже на второй день, 15 августа. Дорогие наши братья, добровольцы, сыны Кавказа, юга России и всей России. В первые же дни войны, когда возникла угроза самому существованию абхазского народа и всего народа Абхазии, несмотря на препятствия, преодолевая суровые перевалы, через границы вы пришли сюда, чтобы вместе с нами защищать честь и независимость маленькой Абхазии. 3 сентября 1992 года. Москва, Президент-отель. Я видел бой гладиаторов. Борьба одного со всеми не под силу даже Гераклу. Однако Владислав Ардзинба принял этот бой, выдержал невообразимое давление, нажим практически со всех сторон. Он с достоинством выдержал и выиграл этот неравный бой, который останется в нашей истории под названием 3 сентября. Выиграл не в смысле военном или политическом, а в первую очередь в моральном, человеческом плане, что в совокупности с его дипломатическими способностями, внутренней уверенностью, другими незаурядными волевыми качествами обеспечило ему превосходство над теми, с кем пришлось вступить в схватку под сводами Президент-отеля. Он не унизил и не оскорбил никого, но жестко и однозначно осудил Грузию за развязывание войны в Абхазии, за геноцид абхазского народа. Он сделал все для защиты чести и достоинства всех тех отважных добровольцев, которые по зову сердца и долгу совести и из высочайшего чувства справедливости пришли к нам в самый трудный час. Я подпишу документ, но я запишу свое особое мнение, потому что я не могу с точки зрения ни нравственной, ни правовой осуждать людей, которые пришли в Абхазию жертвовать своей жизнью ради абхазского народа и всех народов Абхазии. Владислав Арӡынба аибашьраҿы иҟалоз зегь даара игәнигон, гәыла ихигон, иҭахоз аҵеицәа зегьы дрыцыԥсуан. Цәеижьла, идоуҳала ихы деигӡомызт, шьаҿа-шьаҿа игәҭакы хада дазнеиуан. Икрыфара иагирхеит. Аӡы маҷны ижәуан. Амала, ирацәаны ҭаҭын дахон. Акаҳуа рацәаны ижәуан, лассы-ласс ахәшә надкыланы. Афронт аҿы еидысларак ҟамлондаз ҳәа дмыцәакәа шаанӡа длеиҩеиуан. Џьара бжьык гар, ашырҳәа дҩаҵҟьон. Иаразнак иҽрымеидон. Аибашьраҿы зегь рыцкьыс иуадаҩыз иҭахаз рыӡбахә адкылара акәын. Агәабзиарахьчара аминистр иҭахаз рыхьӡқәа зныз ашәҟәқәа сзааишьҭуан. Шәҟәқәак иахьа уажәраанӡагьы иҵәахны исымоуп. Урҭ ашәҟәқәа раартра даараӡа игәаӷьуацәоуп. Миллионҩыла аруаа унапаҵаҟа ианыҟоу, урҭ рҭаацәа, рабдуцәа, рандуцәа анузымдыруа, уи даҽа усуп. Аха асолдаҭцәа дара-дара анеибадыруа, ҩызарыла ма еиуарыла ианеидҳәало, уи зынӡа даҽакуп. Сулҭан Сасналиев игәалашәараҿы инхаз хҭыск сгәалашәеит. Ажәылара иалагаанӡа зықәрахь инеихьаз абыргцәа гәыԥҩык, аминақәа ахьиҵаз адәы дара ақәиҵарц аҳәара ҟарҵеит. Убри ала арԥарцәа қәыԥшцәа рыԥсы еиқәдырхарц рҭахын. Сасналиев, ҳәара аҭахызма, мап рцәикит, иара усгьы инациҵеит: «Этот народ непобедим» ҳәа. Анацәа. Анацәа, зԥацәеи зыԥҳацәеи зцәыӡыз анацәа. Заҟа гәаҟра шәхыжәгазеи? Убас ишыҟазгьы, егьырҭ аибашьцәа ргәы шьҭышәхуан, аиааира ргарц азы ргәы шәырӷәӷәон. Сан, ушԥаҟоу, сгәыраз? Са бысхашҭыз џьыбымшьан. Шаҟа ҵуазеи бҳәар ауеи, сыхабар бмаҳац. Ашҭа сҭыҵит усҟан, август мза 14 рзы. Исышьақәа дсышьоуп, нас исхоуп исхац. Аибашьра иснаҭеит ахәреи даҽа граки. Аӷа ҳашҭа дықәнаҵ, са суаҩым сҿаҳауп. Иахьа са сызқәиҭуп џьарки ҩ-гранатаки смазарақәа иреиуоу, иҟам уи еиҳау. Нан, бымшәан, бымҵәуан. Иахьа сыхәра шәарҭам, уи саҳәшьа исызҿалҳәеит, дԥырны сымаҵ луеит. Ҳадгьыл ырхыџхыџуа, ашьха ҳхалт ашамҭаз, ҳаԥхьа арха ду аҿы БМП былуеит. Дцоит аӷа дыбналан, иабџьар ажра иҭажьны, иҽыззишьуаз сеидру уи Аԥсны дааны. Зны дсасын, даԥшәыман, дцон ара дыҭҳажьны. Ҳаизыԥшын, иашьак еиԥш ҳаизыԥшын дшааны. Уажәы ахымца ҳажәцо, ҳара ҳгәаҵа дыҵоуп, ҳара ҳдаци ҳԥашәи ыҵихырц даҿуп. Сан, аиаша басҳәоит, ус ҟаиҵом ихаҵоу, гарашәамызт дшҳаман ирҳәоз ихаҿы. Сан, бымҵәуан, сбыҳәоит, са сбызӡатәуп, бара бгәыразра саԥхьаҟа сагоит. Сышьхара акәзар, саҳәшьа гәыразла акәзар, сқыҭара акәзар, Аԥсынтәыла рыхьӡуп, уи сара исыхьчоит. Аха иамуӡакәа, гәырра хәыцшәа сныҵшәар, ҳара ҳашҭа иҭалар сҩызцәа еизаны, урҭ бырԥылакгьы ҟамлаӡазшәа, акгьы ҟамлаӡазшәа уи аҽны Аԥсны. Ҳар аибашьра џьбара амцаҿ иӡрыжәуан. Азакәанқәеи аԥҟарақәеи атәа зымбоз аибашьраҿ арратә ҟазара жәыларақәа рҿы акәын иахьырҵоз. Рыжәҩахырқәа еидҵаны еидгылан аишьцәа гәакьақәа, абацәеи аԥацәеи, хыцәнмырха жәылара ицон аҭыԥҳацәа. Дара ибзиаӡаны еилыркаауан жәларык рлахьынҵа. Рхаҵкыс бзиа ирбоз Аԥсны алахьынҵа аҟазаареи аҟамзаареи шырҭагылаз. Убри акәын рымҵәыжәҩақәа иззырҳауаз, ишьҭԥааны ԥхьаҟа изгоз. Гагратәи ахырхарҭаҿ иаҳгаз аиааира анаҩс аӷа еиликааит, аҵыхәтәантәи ашьакәармак каҭәаанӡа аԥсуа дышхьамҵуа. Нас, Аҟәа ахақәиҭтәразы илҵшәадахаз ианвартәи ажәылара ыҟан. Уи анаҩс марттәи. Шәҩыла Аԥсны аԥацәеи аԥҳацәеи, Нхыҵ Кавказынтәи егьырҭ Урыстәыла арегионқәа рҟынтәи зхатә гәаԥхарала еибашьра иаази, даҽазнык аҳҭнықалақь аҭарцәразы ижәылеит. Аӷа ихырӷәӷәарҭақәа ргара уадаҩын аҟынтә, ҳаибашьцәа рахьтә иҭахази ирхәози даара ирацәаҩхеит. Ирацәаҩхеит зыԥсыбаҩқәа аибашьра адәаҿы иаанхазгьы. Ирхәоз ракәзар, еилышуаз аӡиас Гәымсҭа рӡыхгара даара иуадаҩхеит. Ирыцҳарахаз, Аҟәа аҭарцәразы аҩбатәи ажәыларагьы лҵшәадахеит. Ҳаԥсадгьыл агәеисыбжь, еиҳа иахьаӷоу ахьаақәа-рхьа ахьыҟоу. Ацәымза былуеит уа ианыхлоу, ианшо, наӡаӡа ҳа ҳгәаҵанӡа шәыҟоуп. Ҳаԥсадгьыл Аԥсны, уа уқәа иҭаԥсоуп, зыԥсҭазаара уа иқәнызҵаз. Гәыблыла дара зегь лабжышла иқәабоуп, урҭ рызқәа аброуп иахьаҭыԥхаз. Иаӡәыкны зықьҩыла идгылан иқәԥон, рыԥсадгьыл ианықәны инеиуан. Ҳа ҳадгьыл ҵысуан, дара ршьа цқьа каҭәон, аиааира иазықәԥон аҵеира. Иахьеиқәышәа шәымца имыцәоуп бзанҵы, ԥшьаҭыԥны ҳҭоурых аҽианылоит. Иҭынчу шәыԥсы, шәа шәыԥсым ҳара ҳзы, шәа шәыхьӡ ҳаԥсадгьыл ианыҩлоит. Ҳаԥсадгьыл агәеисыбжь еиҳа ихьыӷәӷәоу, ахьаақәа рхьаа ахьыҟоу. Згәы амца мтәаӡо, дара ԥсыла иԥшьоу, исныруеит иҭынчымкәа ишыҟоу. Лёгкого счастья. Оно или трудное, или его нет. С самого начала нашей семейной жизни я поняла, что он будет часто отсутствовать, уходя вглубь истории. Нужно было научиться ждать и находить радость в его возвращении. Труднее стало, когда он стал уходить уже не в историю, а в политику. Все годы, находясь в политике, он мечтал о том счастливом времени, когда сможет вернуться в благополучный мир науки. Но, увы, ему предопределено было быть впереди в пору безвременья, когда нужно было начинать всё сначала. Нужно было смириться с тем, что он теперь будет принадлежать всем, кто ему поверил, а не только семье. Сеиқәшәырха, бааԥс. Сҭадырхоит ҳәа ахы кыднаҟьон Аԥсны. Иааӷызгәышьон нас гыгшәыгҵас, абжа дысны, абжа ԥсны. Ашьа хьыкьысуан шәарахҵас, ҳаӷа ӡыхьушәа днахон. Амца нықәҵәиашон агәгәаҳәа, уи ацразҵаз рыҽдырԥхон. Еҳ, дабаҟаз ма ҳәынҭқар дук, зыжәҩа ҳныҵакны ҳзыхьчоз? Ҳахьчара акәым ажәа ԥхала, ҳгәы зырҟәандоз, ҳазыжьжьоз. Арра абаҟаз, бџьар абаҟаз, џьаԥҳанылагьы ҳҭацәын. Уажә уаахьаԥшыр, шаҟа шәарҭа, алаба заҵә еиԥш дзаҵәын. Уа ҳфырхацәагьы ҳцәыбналон, иқәҵны идәықәлахьан хара, џьоукгьы лабжьон ҳнапқәа шьҭаҳхып, иаԥсаӡам аҽырхара. Џьоукгьы анахьгьы арахьгьы хәмаруан, ахьшь мҩахызгоз аҟарш иеиԥш. Изызхәыцуаз маҵуран урҭ, афара-ажәра акәын рԥеиԥш. Ҽа џьоук рашьцәа ргәыла-рызла, аӡәгьы имшаҭ, акгьы мшаҭ, рҽеигәдырхарц азы ирыԥсахуан маӡа-рыжәлақәа, рмилаҭ. Иаагәынқьуан џьоук, анаџьалбеит, иаҳзыԥшузеи лахьынҵас, еҳ, ҳаԥыза, џьоук уазыруан, ицхлымуа қәыџьмаҵас. Усҟан жәҩан ахьтә ахьхьаҳәа ахьтәы даҷқәа урнаргыл, Анцәа ду уаҳзылбааишьҭит уара ҳгәашьамх, ҳАбрыскьыл. Дышҳаҭәеишьаз зны Леон ду, нас иаҳзымхьчаз Қьалышбеи, дышҳаҭәеишьаз ала Кәаба сыжәлар ргәыӷрақәеи ргәырҩеи. Адгьыл иқәиааз ашьац хәҷызаргь, адгьыл ануп, игәыҳәԥуп, абла ихыҵыз алабжышқәа аблақәа изыхшәаз иртәуп. Аԥсы ҿыхтәуп ҳа ҳаԥсадгьыл, ара сыҟоуп, аҳаҳаи! Аԥсынтәыла ахы аҵыхәагь нырцәгьы-аарцәгьы убжьы раҳаит. Рымчра уцырҵеит ҳабдуцәа, ҳҵеицәа гылт угәра ганы, урҭ ҭоубак-ҭоубак наршәырҵеит акәылӡ еиԥш иларҭәаны. Уара угәаӷи умла кҩакреи бџьар мцабзны идуркит, мшәан, иазусҭаз ақәфырхацәеи адунеи ишынхо иӡырҩит. Шьеи гәыҳәԥыхшеи еилагылом, аҵабырги амцгьы убас, ишаҳаҭуп дгьыли жәҩани, зегьы рхаануп зегьы збаз. Аԥшәма иԥшәмара дазырхынҳә, аԥша ҭрысит хара наҟ. Ҳәыҳәи ҵыси уи мҵадырсит, ҩада аҽеиҵнахит ҳбираҟ. Ахҿацәҟьараҿ инаӡазар, баша иҭымҟьаӡеит, иқәхоит, ҳара ҳныхақәа зықәныҳәаз, иара ҳныхеиԥш дҳаракхоит. Аха ацәыкәбарқәа ахькаҭәалакгьы, рцәыкәбарра иазацәцаӡом. Иагьырургьы, иагьырҳәаргьы, урҭ мшынны иҟалаӡом. Уара ажәҩан зырмацәысыз, уара шәышықәсақәа рҵеи, уара адыд зырҭа слымаз изырхәыцыз адунеи. Акаԥкаԥқәа ԥшьала-ԥшьала зашәа хәныҵакны ирҳәало, ԥсыуа хылҵшьҭра рашҭа ргәара шарԥазыла ирҭаԥхало. Уара зқьышықәсқәа зырцәажәоз, ҳа ҳҭоурыхқәа рыхьҟәыршәа, уара ҳбаашқәа реибаркыра, уара ҳанацәа рықәшәа. Иҳацәҭахазгьы рыԥсқәа рҭынчуа, рыгәқәа ирықәыҩуа убжьоуп. Ушҳаԥызац уҳаԥызоуп, уара имицгьы урашьоуп, уара ҳадгьыл еиԥш уԥшьоуп. Аума зыхҭысхьоу сыдгьыл Аԥсны, ԥеиԥш лаша мырӡқәа иааиуа есыҽны. Сыбызшәа ахьго иамамкәа хьаа, уара уҿоуп, уара уҿоуп, уара уҿоуп, Аԥсынтәыла шанашәа иԥшӡоу, сымратәыла зыламыс раӡоу, Аԥсынтәыла. Иҟан анкьа Леон дуӡӡагьы, ихьыԥшыму аҳҭныҳәа ҭазшьаз, нас шәацәырҵит арӷәӷәаҳәа ҭазшьаз, Қьалышьбеи. Нестор зыжәлар рзых иамеигӡакәа, ираԥхьагылаз зыхгьы рықәызҵаз, нас аиааира, нас аиааира, Владислав! Аԥсынтәыла шанашәа иԥшӡоу, сымратәыла зыламыс раӡоу, Аԥсынтәыла, уара уоуп есымша сара исызҭо ԥаша. Аԥсынтәыла шанашәа иԥшӡоу, сымратәыла зыламыс раӡоу. Аԥсынтәыла шанашәа иԥшӡоу, сымратәыла зыламыс раӡоу. Аԥсынтәыла, уара уоуп есымша сара исызҭо аша. Сара исызҭо аша. Аибашьра алагара мызк шыбжьаз, саб иибаз аԥхыӡ даараӡа сархәыцит. Ачара ду далагылазшәа ибеит, ауаа рацәа еизахт. Уажә Арӡынба ҽыла аҵла дхалоит ҳәа аӡәы ҿааиҭит. Саб днаԥшызар, ҽеиқәак гылоуп. Сара уи сақәтәахуп. Арахь аҵла махәыкгьы амаӡам, ахы инаркны ашьапаҟынӡа ицәҳәуп. Сара ҽыла уи аҵла ахықәцәаҿы схаланы сылбаазаап. Аиашазы, ари аԥхыӡ бзиарак иазҳәоуп ҳәа сгәы иаанагеит. Ари аибашьра ҳара ҳзы ихлымӡаахын, аха доуҳатә мчык шацыз ҩашьомызт. Аҵыхәтәантәи ажәылара рацәак бжьамызт. Заа сааԥшит. Аҵарақәа рашәаҳәабжь саҳаит. Ари аҩыза ахаан исмаҳацызт. Ақалақь зегьы ашәа ҳәон. Ари бзиарак иазҳәоуп ҳәа агәаанагара сызцәырҵит. Уи ус акәхаҵәҟьеит. Ҳара ҳаиааит! Аҟәа ақалақь Ахадара акультура усбарҭа еиҿнакааз ақәгылара иалахәын Русдрам ахәыҷтәы студиа «Чик» актиорцәа Рада Аҩӡба, Александра Ашәба, Миреиа Ӷәарзалиа, Санна Кирселиан, Аринеи Ҭамареи Колбаиаа, Камила Мазлумоглы, Радица Ҵәыџьба, Ахра Харчлаа. Дмитри Пипиа, Сати Какубаа. Жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи аҳәынҭқарратә ансамбль ахор артистцәа. Едуард Бибиа ихьӡ зху жәлар рыкәашара аҳәынҭқарратә ансамбль «Шьараҭын» артистцәа. Ансамбль «Мырзаҟан» артистцәа. Ахореограф ақәыргылаҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Анжела Дбар. Аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр актиорцәа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Аслан Анқәаб, Вадим Абыхәба, Леон Барчан, Иана Каҷараа, Диана Абыхәба, Есма Шуген. Русдрам ахәыҷтәы студиа «Чик» актиор Костиа Воуба, аҿар ртеатр актиор Ахра Кәарҷиа. Аԥсуа жәлар ишизырҳәо еиԥш, Анцәа дырзааишьҭит аҟазаареи аҟамзаареи ианрыбжьагылаз, ианаҭахыз, иахьаҭахыз. Уи атрибуна дуқәа дрықәгыланы, ихы шьҭкәыцәаа, аҿаца-ҿацаҳәа данцәажәоз иаӷацәа еилаӡыӡаауан, ижәлар ргәы шьҭнахуан, еиднакылон иаӡәыкны. Аԥсуа ҳәынҭқарра, ишыжәдыруа еиԥш, 1900 шықәса инархыҳәҳәо иҟаҵоуп. Ҳара машәырла ма ҳгәаланы Кавказ ҳақәымгылаӡеит. Ҳара иҳамоуп ҳҭоурых, ҳԥсадгьыл. Ҳарҭ аԥсуаа аӡәы итәы ҳашьҭам. Ҳаргьы азин ҳамоуп ҳаԥсадгьыли ҳахақәиҭреи рзы ақәԥара. Ҳара ҳзышьҭоу Анцәа ду иҳаҭәеишьаз, уи ҳнапы ианиҵаз ауп. Ус анакәха, ҳара аиааира ҳгоит, абри зегьы агәра жәга. Аԥсуа жәлар ирзааигеит Анцәа изиҳәоз, еиҭашьақәиргылеит аԥсуа ҳәынҭқарра. Владислав ԥсра-ӡра иқәым, есиуа дрыциуеит. Наунагӡа аԥсуа жәлар драԥхьагыланы мраҵас дырхаԥхо дшыҟоу даанхоит. Шәнеи абас аԥсуа рыҷкәын.